Praise the Lord. Hallelujah. Orofo echiao ewo yena radi Yesu Kristo dim. Mijiri se Yesu adumu huye. Yesu ye huye. Yenene mwesi kakra ti mu fanche se munye clear. O se ye Kenya miase mito. Efrem ye hutini ba grace. Na eradia sema nura August 26th. Odi mami na ene August 27th. Ye di hunkomo. Ye be kane brofo. Na ye di kani twi ato. Hallelujah. Yasem no ni tia wa ne se. Why are you on earth? Why are you on earth? Orofo edi entina wa asase so. Mekai se mu 2015 mu adamfo bi usa mi se Grace na ekura ye wo ye ba wiase se ye meyede. Ye wo ye ba wiase se ye meyede kura. Te se o share titi ya mania ye nemu se Christopher nipa obresa obusa se cry at the moment to am timbu se cry I don't know man na me heavy na mama ya wumi abetu ewiase ya basai mu na ifa mi okasa me reho se watimi abusa sa se ene yase ya wo na basas ni so orofo bia na oti sasa madam funu na ubusa se na akra asase so be yeden mi bi wo se uka se asase su crack be yeden ya the answer o man se ye beji yedin asase na ya basu ye beji yedin na se no cross asase ye beji yedia wo edin be na waji ye bo dia ye kamekom ana se ubo udia obi ti udia o share de no nya mo sira nya mi se wo ya wo ba asase so edi mi wo ho a utia na usase na sangufu mkura ye wo mu ba asase no so sa o mede Adolf Hitler mo ni ma poni sangufu be ye menya politics na ubagana so obo be disa Rollins dia obi ani baji obi so be kamakum uba kufuo dia obi ani baji obi be kamakum atame osino mom ka hu nyina ade pa nti na wasase so e so hu mame enu aba ma e so hu ate enu aba e so hu die ntia e wo ba asase so e mofra bebre na omunanum nyi se omona ye pom ye koyi omutugu ya omma me nko ya abortion because na teenage pregnancy ombeseni school be bono ena okoye de abortion nkola bebre ho mu wo ye funu indino doctor no operate ma me ni ni pie no na akola na wu indino no angasa no o basa so no wu na ni emie na nini se na emie na obehu ewiase han ebinim so nkola bi wo so ye wo na wudi na fiwe na owuye ode nye na na owuye obi wo so ade chini so na owuye ebi ya bi obi wo kra ade chini so ndamie no bi na owuye obi so 1 week pepepe na owuye wa 2 weeks a month ebinim so kra mbo de ya wo mo nyini kakra ebi odi 2 years odi 3 years ebi odi 1 year na owuye indino sa nkula nyina no moment mia ndru mpanyin fie so abefa mpanyin abrabom enti sabusa hu bim oye musa hu se wonu wo chen sa nkula no ade na wanwu sa kwan na nkula no wuye obi awu ni ba o doctor hospital no na nurse ni bi waji bribe waji pa bi
ewa udifo no akofa akola no wi akola na komo mu ni yakosi akola no wadrum de adana ala tasemene yesikedro busa se wono adentina wanye sesa ankola ni bi na wono de wanya nkwan abesi samre wo mpanyi brim edi entia adentina wa survive wanya nkwan se ujiri se nyame ne kura usu ujiri se ye by chance or whatever it is no busa hu se edi entina me de ma hu se mofre ya ye kunkum omu omu nanum ko trie sika ma doctor si yi omu twitwa omu ye fun yi omu pi na so omu nanum anum mpentoa concussion kunkum omu di omu ko to toilet mu me che omu ana. You are born to this earth for a reason. Ya wo abasa so ewo botai bintia. No one say na me pese hu. Ya wo wa dey abasa so ewo botai binti. Na me say ye ncheche nyina na owura Yesu Kristo so nintino. Ya be fa Yesu Kristo aye case study. Na ma wo so watimi adwendwen ho se samre unya mompa ye hu ne ntia wa asase so a. Wamu wani abre wasinkete na wabo mpa ya marade akiro die ntie wo so ba asase so esanse wo se u tinase na bo bra e for feel ana e hye die ntie ye ma wo ba ya yenkun kola bremu ye funumu abesi teenage bremu abesi umpanyi bresho and say whatever age awute no e wo se wu na afi wutu hu anamo ntobi hu awutu se wutu hu anamo so watu ni yie we hwe daddy Jesus ne abrabo ne life a free se ye be wunu ye nya hu ni nyina no na ediye oba na wonu nyina afri enam ediye so ne bae enu nti we Genesis chapter 3 verse 15 when a D in start here, Genesis 3. Most of them dedicate me and imudu numno. Genesis 3:15. Now Eradicate said, I will cause hostility between you and the woman, and between your offspring and her offspring. He will strike or bruise your head, and you will strike his heel. Therefore, na Eradicate said, or wana or chiasia or call Dada Eve any Adam no. Okachan se wo me your time beto woni oba ntem na se na snimu ba ebe dey obetia wuti na nso aka ne 90 sa oba na yenyankopon eka ho asem no eye Jesus Christ yen daddy Jesus Christ sa seed no eye Jesus Christ na no na Isaiah, before Isaiah, any penny before Isaiah, and so ne bresu ohuye Moses, mamini kanka Moses kransa. Uhe Deuteronomy, eti eduonu ngochi. Eti du ngochi, not eduonu ngochi, du ngochi, 18, verse 15 ona. Moses can be say, and Moses continued, the Lord your God will raise up for you a prophet like me. From among your fellow Israelites, you must listen to him. Ahansuna Mose kasafa Yesua yebe wunu. Esanse Yesu bai no bebre na no hunu so ye difo. Na ya ka to hodada. Moses ka to ho, Moses hunu ye. Erade man akonya mu hunu. Say Jesus Christ beba. Ntina o ka kire wonu ntimane no ze mo fanto mo trim se mo gifu bi beba ye difo ntimunye dey muntie no face oba Isaiah 40 verse 3 hona no so difo Isaiah etsu ehye Yesu hunkom dey eto ho. I say listen, it is the voice of someone shouting, clear the way through the wilderness for the Lord. See a nibi etiemu awo say mun ba miemia na say mun bie Awurade akwam de emma no
Why ni Awurade na no ka na wasem eye daddy Jesus Christ ura Yesu ena na Isaiah so ye bie nani ema ne ye de ehunye ni nyina na fa Yesu Kristo ye bewu no ye de sa aginkwa aba asase ni so ne bota ya na oba bedi ntino usa hwe Isaiah 9 verse 6 wona eno so Isaiah sa ese hu mo ohun feda yami sa bie nani ema ni sa hu niema fufura ede ye ne Awurade Yesu Kristo no ye ne Awurade Yesu Kristo no ede oba beye na ukai free 400 but say for you will break the yoke of their slavery and lift the heavy burden from their shoulders. Yesu Kristo beye den o say obeyi nkonua yoke nkonua every when they won konso nkonua ama ma ye de se nkoa obeyi sa adeso ana nkonua every nipa eden abetri so na osa kan baby mo say you will break the oppressor's rod ni all share na all tiny person oye den obey ye free ho. I said, just as you did when you destroyed the army of Midian, the boots of the warrior and the uniforms bloodstained by war will all be burdened. For a child is born to us, a son is given to us. The government will rest on his shoulder and will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. His government and its peace will never end. He will rule with fairness and justice from the throne of his ancestor David for eternity. Ora Yesu hu dehuru enana Isaiah ye bien hini maye de ohuye. Say abofran obo akokwa na ye de amaye. Na hini beda na betri so. Ebe friend say onwanwa da eja ofutufo asumdue hini. Oside na hini enu no ye be ya asumdue na etu ye de entwa de biara da. Na oye de na de bi obeye bia na eye pepepe na de bia mitwi no nheda enkoyie na ga na me pese me nkantwi no nkantwi ni pa enso no twi ni se da enkoyo se na hinie mu betre na asumdue a eni awie aba na hinie mu ye de ebetre enu ntino ye hwe sa de ya na usaba a New Testament ni mo Luke chapter 1 ushe a New Testament we Luke chapter 1 verse 31 ekona obofo Gabriel a obegina Mary obebunu Mary anim ka kire ni se wanyam ye hira wo be wo ba banyina watu din Jesus. See, he will be great and will be called the Son of the Most High. The Lord God will give him the throne of his ancestor David, and he will reign over Israel forever. His kingdom will never end. Yesu Kristo de na hini enchada. Enti na enye nwanwa se Yesu Kristo no ye wo no na impo from ankola brem na no o ye de ne kwa so dem no afele ni ma mo hwehwe na ono na watu atena oni asofo o ko busebusa won questions na onu asa chirechire omu at that very age no anya wanwa esense na Yesu Kristo no ya ka ne ho asemato na ni ye na gya Nyankopon na wasoma na abasase so ewo butaye binti ewo dwumadi binti nti right from the childhood na Yesu started ne dwumadi. We can look chapter 1 chapter 2 na to make or starting right from childhood. The Bible so me yeti asese onyini wo nyansam ni de ben enya nyame mu adom ni nipa ni mu atom e wo se wo hu de nti a wa asase so e wo se wo hu de nti a wa asase anya wanwa de Isaiah kan se Jesus eba oba be ye nyina no ye hu wona the ministry a Yesu Kristo ye was asase so. Already say
Eradi eka Genesis 3:15 say he will bruise the head of the serpent. Ampa so yeshia wohwe Matthew chapter 4 na ehɔ na esase pa hwense hu na bonsam ekodi kire Yesu okogina Yesu ono no ya asem na ngasa ono no ne asem na yede bo wiase nse wachoro se na Yesu sudi nyame asem na ye ono angasa no efa ono angasa no no ede papa Satan ni so se frimi soko o mema man answer o Bible no you know ga say frimi so ye dey eko yese hu se ampa se eradi ka se dey obeye dey obe bruise the head of the serpent who is also Satan, Lucifer. And intinanya won say yehwe Yesu Kristo na de ya obeye nyina no orofo okodru ba bia onipa ewua owu ahoma achichi sa nipa no no atia owu no say ne labrantie sori na labrantie na sori no na makunani no ababa wa na oya about 12 years eno ni papa bebo Yesu amane se mi baba ewu oduru ho na otia mugu owu honhom so se firi ni muko na abaya ne ye de sori se mo ma ne bibini eno ti yesa hu se Bible say be o chinchin bia no oye yie no oye nipa so yie okokoto okọ beseda esubontin no akoto obi a what now 38 years sorry for ketenante na nipa no pabam intino emaye hu se nyame asem a okato wo se the Jesus Christ ba be fulfill or be hye wasase no obaye na odru time e wo so ye no starting say o di say adwuma no okoto oba kunani a na waye kwata gunu e wa so fio wan hwedi obi beka ene de ombeye na ka chese tine wonsa ehwo ana onipa ne tine nsa no ma me ne tine nsa na ehwo ana ni kwata ne ho afi ni achachefu no na wa de ne saka no na ona wani efro gugu kwan Yesu David baje osimoni nti no ye hu se Jesus Christ na oba asase so oba nipa be ye nipa full 100% nipa no he indeed bruised the head of Satan otietia ni tisu ampa o se ni nyuma ye hu na niema ya show gospel ni mu for gospel na dia dan say ampa say edru baby 4,000 people 5,000 people come do watoba simuma won bibini sikitu ewe ni ewo no waji na wadan ase wadan ejanyame ase na wodi ama osimu chama won na enu ema yeti sa de ye ya kan say obeji won konua ayede afi won konso na nipa bi nkonua ekom ku no obebi won aduane adi obeyi nkonua no obi nkonua nse wa gufom wa bubu agufom apache 38 years o sorry obi eni efrefri ni nkwala brim besi ni mpanyin so Bible na nka age na ni friend na no John chapter 9 no etie die ba o tin se no ye panyin o se oyi ana naja ana ne na se ye wo no ani frame o se nyomu bia na emu se awrade ani onyam bedenti no o kasa no o se o tinte so gu fom o de fore dotie o de ye nipa na ni so se ko woro so na obebusa se obi ana ni efe de o ye de na oko. That is the God. That is who Jesus is. O je assignment butayenti a de ya wonu aba asase ni so wan feli mu bia odofo Yesu Kristo wan feli mu bia o tia anase o say sa o twiase no be person me hu the right word that ye twi no ebeka Genesis chapter 3 verse 15 na me de otan beto woni oba ne ntem eni wasifo ne nasifo ntem ono na obebo wutiri na wonso waka ni 90 ono no obebo wuti Bruce obebo wuti
na ni ye hu se Yesu Kristo imponu to the point say was senua no so no o bobo Satan tia to awomoni. Bible say edruba bi na abrante bi ade ban ni papa say owura aboa me wan mo me ba na iwu o de o epileptic o twa no akoto jam no o bashi sime de ne bre wa so ya from antimi simo am gidie so o tia awomoni no se free ni mu fi na awomoni no what to at once she are gathering but them ni no obia demons over 6,000 o ma ye trompiata agi whole area boso obi nko obi ma orofo hu de ntia ya frewo de ntia ya wo aba asase so because obi ogie ejina wanum obi yedie ewo wo so ejina wo so wa obi wo ho no wa asase so se oye helper oye buofo ema ebusua oye buofo ma okunu bi oye buofo ma oyiri bi se wen hu sa die na ukoye bibi fufura mango dua eso apple mango dua eso apple awrade betwa wagu sesre obetwa wagu se wen hu nie ntia ya wo ba asase so wan ko kotodwe nmemu se awrade die nti ne ya wo me adentina menwo me na yem adentina meja ama me ma me anyinya to engu se nkola na ya boto mu no mema bebreti mi mama no sika kokko ne anyingu mpono wa ware mu mpo mu yigu tidie ntina wo ti ho abesine butai bi wo e wo se wo so hu ne kekeo e wo se wo tu anamon wo hu na wodi dwuma awrade dia suma ofri soro abaseden di wasasi so na wanya kunta papa bi ede ebu Yesu Kristo se awrade catch fa Yesu se obebo woni ti abo ni ti ndino woni ni 3-year ministry ni na obro bonifo na se ni nyuma se na pa no na gina tuwa si onu na ni government na hini eda ne mati so enti na nipa bisia no ne kika na wo ho na ama tumi se yese osi minimu enam se onu mu ni nchireche mu bia enti no se mi kan kire mu bia nyam tumi because na hini dan de ne metri so se odofo unu die enti ya wo ba asase so a uni wiase ni challenge bia nyafe na uni onua bi be competition ewa asase no so wa brabonim kasa asumesi ayesenti erade wama akwa bi mpa ye obedi sen me wasa se erade mpaja agwa erade wan shiramia akwa ba akun be shirami erade hwa abutati eka wodem odofo se hunhu die ntia ya wo aba asase so a obo se wa brabo no enye race udi wo track mu adwo mpo di ni track mu ya momoni di ni track mu ndin dia ya mom se emergency bi esi o ya momoni ayima o ze ready na wa ya ma ya momoni na anye ma mintos debi kase me no ye de me awrade mama te sese ye de me ba se me ye mebusua ani enti abusua ne da no na wo usripe bompaye o ya konchire awrade ji me ma me adwoa awrade ji me soa nyaadwoa awrade ji me nua mako na wo bo onto se wo be ka wo nsa gu bu no se awrade mmom se wo ye intercessor for your family uginem anopa awia ne anadwo heaven is counting on you awrade show se wo be di se adwuma na ma abusua no obi wo ha na wo de wa ye defuo wo abusua nim sebe ya be dey wona wo mbo no obe ye dey obesu mu nanso akofa jezi baby ato ho so ntu o kire se dey nhwe abusua no bia na ye opposite way wa ntimi anya die nti awrade asoma wa ma wanwo nkolabre wa ma wanwo yefun wa ma me ankoto antwen toilet so wa ma nurse ni bia nwia wo hospital ho amfo wa anko che ama yanku ansiwa wala tasem na mfanye rituals wanya woni nyame wasem Bible say Yesu Kristo o te say
o go Satan ni masi o make it public shame of the devil. Ushe Romans chapter 6 verse 8 to 10 ona. Romans chapter say, and since we died with Christ, we know we will also live with him. We are sure of this because Christ was raised from the dead and he will never die again. Death no longer has any power over him. When he died once to break the power of sin. But now that he lives for the glory of God. Death has no longer any power over Christ. Owumpo woti modinfo ba mu wu okuta nkwamu a nkwaji ne ho ba bi anyi no wantimi ankura Yesu no wantimi anya de wantimi ankura wanya tumi wo Yesu so na Colossians one kwa na ya midden Colossians chapter 2 verse 13 to 15 one Colossefo nwoma etimienu imu du miensa ni du num hono mehwe se twi metimi abrobu so se na mu a anka mu ye awufo mfumso ni mu honam a twetiatwa nnimu no wamamu ne no nkwa bi se odom di mfumso nyina chemo na opepa yenso insa anu opepa yenso insa anu atwere a ewo ahyade no mu etia yen no na asennua hu a odi cowboy no na odi eyi afri kwan mu na owro mpeninie ni tumidie yi won kire pefe di won sunim wo mu brofro na beye de twi ni de nche na koye ba brofro na beye de. You were dead because of your sins and because your sinful nature was not yet cut away. Then God made you alive with Christ, for he gave us all our sins. He canceled the record of charges against us and took it away by nailing it on the cross. In this way, he disarmed the spiritual rulers and authorities. He shamed them publicly by his victory over death on them. Odofo ai mi bonya mi pa se obeti sadi osidi Ewurade Yesu odi mpanyinie amoni etiwi madamoni ni nkabitire tumi all those principality Lucifer ne nkrofo ni nyina Yesu Kristo ede odi won so wa tese wa dismantle won wa yiji ni emo mu wotumi wo so no ena se ni aka to osesa na wo so yenti no obose ni an so osesa ye how ye yare ye ni de na o se de ekowu mu no ede koenu sa time na no hangi wona na yem so omuyem se eye Satan se wa bo Jesus adeja no nim se the other way round no say yes ye butu ne say ya onu mum ena na ye de na ye gu nani mas onu bonsam ne mum na ye gu nani mas Bible say ko nim se o ku Kristo no ye benya nkwa ka onye kamenu mien ka onye de biara da onim se o ye Yesu sa na bema Yesu butaye ntia nyankopon ka se omra no wa fofilia ka onye de biara da ndino assignment bia nyame edia ma wo se ye bia no ebia hu akwansidie hu taye amane ni enu se nunu ma wo jai sa ni nyame amu atia se enu ne die butaye ntia odo aba asasi so Yesu Kristo anhwe wanhwe yawo eni adeja ye bono enimguasia ye bono esum asutro obi gina nteso na numa no patututu kwa tigu ni so kaya fasi po Yesu asum meka Yesu kate se meja bebusa na Yesu ewo buta ebinti
onim de ntia na gya na ye de asoma no ankasa o ammo kaya fasibi enti no assignment corona ye de ama no ehun temptations doso ehun taye ehun ahukire doso na Yesu Kristo no na chi na wudi ampa na chi na midi ampa said the Bible so organa no tum bra no wasi akwa asenia ni so wuo no na enu nti no watimi adi Satan ni na pamfo nyina no wa hye wo na niwo omani ewu omani yede ewu wadi won so no se wo so betimi adi obonefo no so na nia erade amwanwu won kola bem se bra baye no se wa unhu saade ye na usu betime de ebetime adi so esase de wudi na chi na ye Yesu Kristo no ono wadi so nkunim na dama wo de na wadwen a wo beye ne yie adwemuti a obenya se me assignment ni de nyame pese me ye ni by hook or crook isu to ewiabo me mejina me ya dompo mejina me amagrace mejina me ya kosimi wudem kosi se Awurade beka se mo akwapa no kwafo Yesu Kristo enna difo Isaiah suka se onu na wafa ofa ye mre yo eni ye ndie ben ye yare baby a ye twitwa the stripes no ye twa na chima no aside ho na ye den ye nipa nyina obi bi obadi na de bia no enya de be ayaresa onya ogie onu be ye mre se be ya wo be ye din ntino wa ma wo sa din hye na wo saka die ntina wundu wetumi aka se Awurade wa ntina me ye mre na mnim kasa na mitimi nyese na mitimi nyesa die yes Kristo na Jesus abeye fro de wonu nia no ye misu nia no ye ne wo se ye no ya nya me nia no ye na nso nia no ye de biara da Isaiah 53 verse 2 to 5 but see, my servant grew up in the Lord's presence like a tender green shoot, like a root in dry ground. There was nothing beautiful or majestic about his appearance, nothing to attract us to him. He was despised and rejected, a man of sorrows, acquainted with this deepest grief. We turned our backs on him and looked the other way. He was despised. We did not care. Yet it was our weakness he carried. It was our sorrows that weighed him down. We thought his troubles were a punishment from God, a punishment for his own sins. But he was pierced for our rebellion, crushed for our sins. He was beaten so that we could be whole. He was whipped so that we could be healed. New Living Translation, American. One coin of us to describe it, a dear now say Yesu fem. Or see not be any Yesu who are a bemana attractive. Be anyone never Messiah in who you who never say, I didn't call any. And now for a sea for 90 million. And sister, brother, uncle, auntie, mommy, what assignment nanya media man. A bet me looking, a bet me ye been men say, now the time ben up so ya the full ben, oh, ya no more back as our what. Who ben any poor because why, dear, you shall moon at the end. We are going ne fair and say, one could be having pruna, could you see, now could you see. Now, what to worse you are, but yes, I do. There was nothing beautiful or attractive about Yesu Christo. Said he never sank. Said I was say or didn't hold Chirenipa. While Yesu Christo and Master say a knight in a shining armor. One was she Roman Emperor Talibi and free Sura Messi from Jam. Or by this idea, ya these guys no ya dear see being to know. Nipanti me hunensi. Nipanti me anjinen diensi. Son of assignment in a bit me. Assignment in a bit and I know this a sister be something which is the I know be a hobby. O nipe be no better was it. Say and then ya mima na ya dear was that ye di ubenya nipom bekasa. Ye betin te suegu. Because say she and yamina punish one and our ubaya sabi near my be say. Emi say ne boni bi na em so nya ho aketua
assignment ni ubenya nipo be ka chosa sana ye ka kire Yesu ose asenya nso mka kire se oji nkrofo onye ne ho free asenya nso brafo ne hu so ye nyame ye baji wadi assignment na die ntia wa asase su no ebetumi ayi tantan ewo nipa ni so initially ubenya nipa enani ejambu ubetumi asori etia ubenya okunu ubetumi asori etia ubenya ojire ubetumi asori etia ubenya emma because mami na first na say na ya hu na say de na abese ochire ye we de say enye sheda nko yu are adwene emu kan ba uba betumi abegina won maka je say mama adwene mu kana ade na abese oye oni ma say ade na abese ofa abra nipa nyina say na ye no de nipa nyina agi atom no enye nyame ni so nye de nipa nyina agi atom atu asusu say once na say be o masi toilet bi so ni mum no assignment bit my idea u freedom nim na wa begina wo say kanea e ma sum na wa ye enchine u preserve earth no ebusua no wo ye enchine a wo ye de wo na wo be de kisa asai wo ebusua no ye nam so ye de aye ni ye akorete de na pipi fo bi poni bia wo ye to ho ani ensie bia wo ni bunsam kodiye ntam bia wo kodiye wo na nyame abi o spiritual eyes de hu nanso o kire no tem wo de fani so de hu ya pese wo be ma wani ate wo nyame mu na wonya nyame mu nyansa na ne nam wiase wadre chesisika ye nde ntino unhu assignment anyame de ama unhu butanti a wo ya wo ato wiase aba asase ne so me pese wo dwindwin kwan ya wa wo si ye ebia na it wasn't so spectacular ida me kai se mami se mi swakaka se me yare ya kamiwu me yare ya se ama wo yare ya ma o se ne suwa bi ka tense nsuo bi eda kuma se ahinsan ho ba bi onfa bi nsamina ne mi mfiri o mo so neso no nyami ama menwu tiesta nyami chese wa mama nwa me ma wa mo wa mama nwa me ma wa mo wa mama nwa me ma wa mo tunfu nya kufo nyankopon wa mama nwa me mo odofo wu a wenwu wo nkola bremu abortions bi akoyeye eniema boni bi aye ku anyame am wenwu ese wo botaye bi tie wo sere de wo fulfill wo ye intini mo wani mra wo so mi se wani nyama wo so a me de awrade hu mo bros raw mo wani embra wo so immediately na start koye se kan no ye bodin ka mekomu a enema ye mawudin enhye nyame anunyam mekuma we minsunum we we ye bodin a se de no otini ma se de nima bia wo so ye restitution wo mi mu se empower sacred bia no start na ye sa restitution no wona wo so kopa wo cho wo nima boni ni suba boni bia wada na dia cho bia start pa nyame cho first afi fo won ko nyame anim ohene na kuma da nyame nsem se subonti ba bia nyame pe no da ne de to na yes bia wo so ye woni pantem na fe da brabo any su any ban ye fata rade na assignment na nyame ada na dia cho no ye hu kua ye hu adwuma ntentem so it says unim bra aka wonim unim date of birth it me di happy birthday your birthday celebration but date of death no be na be celebrate am cause ada na bedu no account say go buate na flow bia no bia nyiso wo begina wa mu na be say na yo senka me ye bibi say so ada na be ye too late in try masa ada ne ma die ntina wa asase so ya rahusem se Satan any abayi dom no egu abusuam no omukura nimbi nti awo ya wo enu nti na yenka ya pe wakun no enu nti na uton suom no wanwu enu nti na anya accident wanwu omo hihye bebre accident na wo ye masem wo ye galamse na wo bu nkrofo anka no mo hwese nyankopɔ mo befuwa ma wayi ni self na komakun sunyame amfa wo krae de anhye wo munsa
omu abaifo no omu nimnie wo se wo ye from you really they said yeah anyasafo no ready stars ni hu se ya wo aginkwa bi no na omu ko hwehwe no saa na yewa abai abusuamu abaifo bi omu so they able to detect say abofre ya wunu aba abusuamu ono oba baji abusua omu aka no every day ban abai sema ya de omu obi akwa ware na oba back abetena fi ho obi aye bon wan wo fi no but wudi wo be ye wedding na watra ware ase edientia because wona erade do be break sa chain no sa no me no hu ba bia nyame di wagina hu dientia wa ma wanwu wo bonim na oda so ti ase na konyame no panicho se wunya assignment na panicho na ga se erade da na di chem na menye ne tentem ansa na me bre wa asase so ide aso orofo ye wanu ye bi o Eniema nina edi ya dansi ese Vya siye wiye ye no reba Atemu obi da ho maye Enu amekwa ye Rahu ye Atemu da ho maye Enu tijwine wu minye Urefiri uwa Dachi uniema Yesu Kristo die Oye ni nyina Ya de pia uwo ni film mimi numie no ya sutwinti ya suodinti nti ya suodin biem na wo se wo ye wo nyame mu Yesu Kristo abayi sa suodin ni nyina obefa suodin na sane mfim chi ho moja ni sufri ho ema ye New Testament believers ni ya wo ye fa ho nti die nti na wo play stubborn e wo assignment e wo se wo ye manyame asasi so ema nkwana odi ama wo no enye waste one can say we wasted soul, we wasted a life. Because we are hunting kwa humi egumu. We ma be bibi sana diawa or expecting results. Ntine wo se nyame te wo so aba papa bi wa asase ne so. Mara di Yesu rehu. So wankun ukobo se adwama no ni obi kunu ko daaye no. Uje obi boni no udwunya dwumfinzi obi hu na nipa na nyame a preserve you for a reason say botaye nti a wo no obeye wa hu mobo for a reason wa hu mi mobo for a reason ti manye mamu kwaje nkese eti sei na manye se adwuma ye odi ahye ne sei ya medwane afiri atemu ayi ni musen medwane afiri musen usu bedwane afiri musen enwi hu ya ye so busy ye chasing dollars and signs ye chasing career women and career men because say oh ye career bi enye we have to set our priorities right na die nti Awurade se ye no so wo na ye wa busu nani wo ya asori nani a wo ye intercessor bi an intercessor ye wo se wo ye bi ye fa hye nyame anuonyam uye boafu ma abusua na ma wonsam waye wonsechi edindindin e wo abusua no ni nyame mpo nyame fia ma wonsam gu na ye saade no because bia na nyame wa ma wade ho e wo sika fam sebe ya obebo afoforo sebe bia obebo nyame nkrofo nyame adwuma na ma asempete na koso ti wonsechi edindin wonsechi de ube jessica no ho sister brother ube jessica no ho ama say because ampanyi bia be fedi free wa mre ho wo ho de gu sesi o mami sesi me du si ansa na ma wo be wu agya no ho ama obi a one sweaty kobo 1 second impo and I say one sweating so ba be din rough as no you be turning in your grave that day no be too late in train massa danema unimnie wo so ye manyame a ye nente sorry waka na ye ne tentem so ye bia we want to live in a comfortable life Paul mu Peter mu James mu John mu Stephen mu omu prema sempe treduma no ye yensin wo mu pimpim adi kan kodra chenye or how ya titi ni na afi wo so ye ritu kwa akọ sufie se wo beko hobi ana ubeko hobi eni o so hu di ntia wa asase so ye hu adwuma
ye ho adwuma ohare so intentem so comfortability na wa jiwa ho mi kakra ye mama wa jitwunwa ada twetwumu ahwan kromo yin from achaye eye baby ya dudu ye ho akosi bia no eye ye mfa ebre kakra na aka woni unnim tiram se ebre kakra no ko se betimi aye ne betimi aye the next hour ntwema ne nkachi ye mpri for ye ni bibia ye ni kachi wiase ye pede giri ti ye di boni nkete say we dey encourage say we dey Holy Ghost be consider for another sermon for it obi ye boni oni sofo twimp na die mu do say we dey okuko obe consider na me hu mobo dano there will be no consideration nyame consider hwe nyame on consider hwe me ka nyame mu no krechero nyame on consider hwe ne wo ye bia bebu aten papa oboniu na me pa ye ni se nka me no mienu ansane be fi asase nsu ka assignment butayenti ya nyame ma ye wo ye na wa boye kra ho ba ya be sisa mmi no ka me no mienu ye beye na yenya akunta papa bi ebu wonanim na ya brabo ebe sisan ada akra foforo ye be nam ya brabo kasa bi enim ye be ye nkaye dum ye be ye hwesudua bi ye be ma ye din se de Yesu Kristo din 2017 years ago ebe sin na ye gusubo Yesu din no Peter mu ye gusubo mu din Paul mu ye be gusubo mu din no nka wonso ka be wetwem 100 years aka ye bolding said ye na ye bo Martin Luther King din said ye bo Lincoln din Abraham Lincoln din ye bo wanwa din o ma be ye nkaye dum bi e wa asase ne so enya ne ntwemu saa nkwa wo be ye non-entity sa betwem wo de betwem a abusuan obi enu obeka because asansa bre bi na be boy na namu a ignorantly na de wuye oh ntwema enyesa Israel dinero ade hu mobro mu Israel se ntwen emma sa da no emma na wabon sa no aka se Everati me nyanka na me mane pareo o Yesu dim me do Yesu Kristo so do so pese adibi na ukutemu na wose ujemu na utimi ye sister bia menim de wose me ye enso we na achechire me wetimia ye ministry ye bompa Monday through Sunday be kan ye ho na erade onjiw finia ye dinsin na fedi odi ama se ye no timi ye hye ne ho anunya ye number ne 615 481 8074 615 481 8074 me wo US inti country code ne 001 nyame onhyira wo nyame ondom nyame onka ho abra ye twen Yesu maye ye be ye ni a wa hye se ye nye no na erade edi ye esie ni mu ye Yesu dim amen.